Daina thuanc ku e, kalam ki thu, aniu huay ta ti hei. Kazat khou guang kariuna thuan khang kabam gaymei tiilou, kaganv gaymei tiilou. Aniu panty tizay saenglou bammei kha, thuanc kumei ndauh tuang e. Aniu thuanc ku ni bam e twmei hei kum la e. Sei mi tuang khwang ganv hei akhang swna mpeyna kungna lai, kalam thu mi hei arammei khou bammei nunc guay ruina honour swlou tuang the twpui ganv khou ai sa suai plak e ning e. Kumpui zaeng khou pastor, board of deacons, sa khou ni leader nunc guay, program committee guay rui tiiloumei khang thuanc kumei ndauh e. Khatni guang bammei maansei kathuic ta ni, kai kaikhunc tuang bak tang rui ni thuanc kumei ndauh e. Ai hei taw twmei sw bam cho twmei hei katinna salou rey ne, katang khou suaimei mak kha. Ai hei kaganv khat khou RNB Center Church tuang youth pastor swlou e, ki asa makmei mak khou tei thak the. Thakloupui zaeng khou sei hei vacation ta bam tuang, leave lana ni. Ki ai hei taw taw hei aram chung phunmei tuang church tuang swna kaniw guay tuang youth tuang evangelist lou tuang. Ana mi tuang title khatni evangelist na ram mana ni. Youth tuang evangelist sa the, kumna youth tuang evangelist lou. Kadai swna kaniw tuang branch church kathumh khatni kaniw tuang church khou chabuan nunc guay ta zauc silou twna, ata ta suamlou pi zaeng khou mi hei ta kaina bam e. Kumna mi ru khou RNB tuang mission department khou Imphal area khou evangelist more than 60 plus nai, mi kaguay ta ti hei coordinate swna taanc bam kadiu khang, ata ti hei Imphal area tuang mission coordinator swna ni taw khou kum taanc kaina bam e twmei hei kum thaylou rey ni pi tuang the. Arammei khou guangna bammei nunc guay ta ti hei tabui lat salou tei gay ni cho twna mei lungning khou ning e. Akhang suang thay hian, akhang suang rap kaguayna khou hian bammei nunc guay ta ti hei tabui lat katiulou twna gay ni cho twna nina guang pi ganv khou mei lungning khou ning patmei Ravguangc la kachutloumei na ai kum sa ni, mi khou tabui cho twpui ganv khou Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 aniu pat thayna bammei, Sunday school ganv khou phana bammei, chimpha swna bammei Bible bam tei mei lungning khou katiuloumei khat naina lattowmei nai. Kum sa tuang cho twpui ganv khou kuaklou de, mobile sinmei ganv khou Bible hei kung guang mak khe. Kum sa e, meic gaymei pacham gay khatni ai palou ni. Trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own understanding. Acknowledge Him in all your ways and He will make your path straight tw tuang. Mi hei Ruangmei nunc guay, Delhi khou bammei nunc guay khou mi tuang Bible bam rui tabui sa tuang cho? Mi tuang Bible bam rui na aniu guay khang tabui kathan than nai tuang cho kakhilou khou nai puni ni, mi lungning ni. Kalam thu aniu city khou bammei hei responsibility gay e, kadai swna kaganv sa kaganv kung e, kung e ta bammei hei city khou bammei ta kaganv hei kung diang e, nam khou bammei khou cho. Nam khou bammei tei thu nang lou thuan thau rap rui taanv mak e, the whole day nang bam nuh de, kaganv rui nang ta zuan mak e ta tuang ni. Ki city khou bammei thu kaganv tuang value hei thay ran e. Kumpui zaeng khou kaganv hei mpeyna important sw e na kum sa e. Hei kaganv kungna aniu guay tinna bammei lungc khou duina na mi tuang bam khou share swlou nimei thu, aniu tuang panty everyday daily life lou thuan khou zingbangc aniu ruanna pakna karamna bammei tuang lulung khou, mi tuang lifestyle lungc khou aniu guay city tuang lifestyle lungc khou adjust sw karamna lungcna bammei nunc guay, aniu guay decision mpeyna lai tw tuang decision ni. Thiammei khou rui daihmei kainganv kunganv khou sei tabui pheyban piuna, ram tei thow tuang invitation khou ai ta khang, thow tuang proposal khou ai nuhlou khang, tabui tuang taanv taanv khang, tabui thiak khou ai akai ta syan ta puk pat khang, tabui thiak khou ai arana ta kumna manage swna lung khang, heikumhmei decision mpeyna naimei lungc khou kadak dak tabui tuang talou tei gay ni cho twmei hei aniu thay makmei ganv nai ta tuang e. Na aniu guay heikumhmei tuang situation khou bammei na sa ri thu, we are in a crossroad. Crossroad. Chang tabui tuang talou cho thaymei dak tuang ta ni bam the tuang e se. Na aniu guay hei tuang situation khou ta bammei na sa ri thu, mi tuang text rui na saloumei thu tabui cho twpui ganv kadai swna Christian swmei nunc guay khang, lwmmei nunc guay khang saloumei thu, trust in the Lord, Ringhpouc ta lwm o tw tuang, with all your heart ta. Tangkhaina lwm khang salou mak ge na ni. Nang lung pum naimei, nang lungning kathuicna puluna Ravguangc ta lwmlou o tw tuang se rey nimei khou. Kummei tiki kaneimei khou mi tuang negative sa tamei rui na, And do not rely upon your own understanding. Nang tuang ram thay khou tei nang nganglou khang ram mak ge tw tuang se. Hei phaan tei Ravguangc nganglou o tw tuang. 6 khou, acknowledge him in all your ways, and he will make your path straight tw tuang. Rap kaguayna, rap lam kaguayna khou Ravguangc ta acknowledge swlou o tw tuang se. Acknowledge swlou o tw tuang. Poulou o tw tuang, tithaylou o tw tuang se. Nang tuang decision zat ta khou ni, bai ta khou ni, nang thaymei na bammei ganv khou ta, nang tat nimei ganv khou ta, Ravguangc khou acknowledge swlou o tw tuang. Poubauhmei ai zat ta the de. Acknowledge na swlou o tw tuang e se. Thowkumhmei serious seeker nunc guay khang, genuine swna mpeyna phuna bammei nunc guay khang thu, Ravguangc nang na confirm swmei sa ai ta lak e na ding bam nuh e na, kummei ni mi tuang Bible bam rui thu, aniu guay saloumei thu, khou saloumei thu, atuang will nang thay masan ta rianna thu sa mak e na ni. Ki at least tw tuang e, nang taanv tinmei lungc khou, nang adjust sw khang panty khat le khat ta ti, shoulder to shoulder kum diangna ta bammei tinmei lungc khou, nang khang chaeng gaymei khat scripture rui nuhloumei thu, at least tw tuang e na ni, kai nganvmei khou, Ravguangc ta acknowledge swlou o tw tuang e se. Nang tabui tuang ta ni cho, nang thow tuang proposal nuhlou ni cho, nang tabui taanv ta ni cho, opportunity kanei gang pi ganv khou ni, Ravguangc khou tithaylou o tw tuang se. Acknowledge swmei twmei hei tabui cho, ta sa, it is not just Poubauhmei ai ta the de. Hei tw ra mak e se. When we acknowledge, we put ourselves in a situation, Ravguangc ai nang bang bam tuang ni de twmei hei, nang rui Ravguangc tithay tuang e na. Ai hei meic baihmei bangc ra mak e, nang bang di de ai hei. Nang tuang slave de, nang tuang servant de, most importantly, nang na di de twmei hei aniu put tuang e tw. When we acknowledge, Ravguangc ta acknowledge swmei ganv khou, hei ta aniu tuang position tei lian tuang e tw tuang e se. Aniu boss sw bam khwan de, we don't need to acknowledge God ni. Ki Ravguangc bak pi zaeng khou acknowledge swlou o tw tuang e. Acknowledge na swlou do tw tuang e. Kummei na sa tu katuang good favor, katuang gay blessings tei kaganv kathuina khou aniu tat ni tat ni bam ta bam khwan sini, Ravguangc khou pou towlou bam khwan de tu o, kummei ata pou towlou tuang e ni, katuang gaymei baan aniu guay ta kaganv kathuina khou protect swlou khang, suaihiamlou khang zualou bam kan de tw tuang se. Aniu decision la khang kummei ganv peyna nai kan de, especially twna ganv ni, ganv gaymei rui twna pui khat ta thiam ngam pi ganv khou, dawlou khou bam de tiki next day ganv gay hianmei khat sa ganv ta ra khou thow ta dawlou khou sw thaymei ganv nai dina ni twna ganv nunc guay. Or ganvmei ni tumei ni the same thing. Thow ta dawlou the zw ganv cho twmei ganv khou, khou rui sa ta i cham cham ta acknowledge swlou diu tw tuang ni. Kummei na sa tei Ravguangc ta wisdom kage naimei thei ti pan the. Kummei na sa tei nang tuang life, nang tuang kunglemei tuang path ta ti hei, kummei na sw tunlou puni tw tuang, zay ting puni tw tuang se. Delhi khou bammei nunc guay mi tuang scripture ni kachu ni kachu ni thay mak ge, akhang swna thu mi hei. Aniu guay khang salou tei ganv ni ni, ta ning pi zaeng khou ra. Atuang katiumei lat twmei khou arana tuang personal sw thay mak pi zaeng khou ra. Ravguangc tuang scripture lakaeng khou aniu guay ta hei dilou e twmei salou ni pi tuang the. Ravguangc le daina suan tiilou sw di thu tuang ka the.